Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ро, қалайсыңдар? Каз-каз, алғары, алғары. Кет, бұйырса. Алғары. Ой, байда. Опа, мұны кеттік біздер. Алды ой, қазан ауы жоғары. Ассаламу алейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Бүгін керемет ауарай, керемет штиль, жел жоқ. Вечеркаға келдік, жәліп колокольчиктер ойнаватыр. Жаңа тек құрдық, төрт төңкі қойып қойдым, төртеуі де жымиққа. Үшеуі жымиқпен бойлы, біреуі тек қана жымиқ көрішке. Ал көреміз енді, қа көріністі көрсетіп жіберейін сіздерге. Қандай керемет көрініс. Ана жігіттер, ана жерде машина. Бацак. Ал сол. Бұйырса, Алла осыса, бұйырғанды көрсетеміз, алып шығамыз. Кушум өзені дөңгелек пен Перімайдың екі ортасында. Мелочь. Қайсы? Көрсетші? Мелочь, мәлі мелочь. Қайсы? Подлещик, да? Густера? Бағам бер, отырған құтыр олсын. Құтты олсын ал, ашылуың мен. Рахмет, рахмет. Сон алда кетігі. Сон алда кетігі дейді. Жымық кет бағам бір. Мынандай монтаж алдым, қарандар. Жымықтың астынан үстінен. Еш? Үлкен. Ну, не, қандай балық? Яйз ба? Платы ба ма? Мощный, жерих пальда. Қарақ? Ну, ма, мощный. Ал, басталды. Китайский монтаж сработал. Мына қараңыздар. Қандай крупный. Мен басым, мына балықты қараңыздар. Вот. Андай монтаж рулит. Асында да бар. Ассаламу алейкум всем. Вот. Сегодня мы приехали на рыбалку. Вот, 7 числа. Река Кушум. Первомайский. Вот Талгат. Дарен. Вот. Бейбит. Вот. Расставляет свои, короче, донки. Вот. Ночевку. Ночной рыбалки. Дай Аллах всем здоровья. Желаю всем удачи. С открытым охоту вас всех, ребята. Так, здоровья вам, счастья, побыть побольше природы. Вот. Вот такая классная, короче, у нас вот природа. Вот классная. Дай Аллах всем здоровья. Все, такой короткий видео снял, сюда вату закинул. А там уже мы дальше погнали. Бейбитте поклевка очередная. О. Так, если чигарочка, ну очередной. Сами. Кушать. Басындасыста. Какие мощные караси, да? Ага. Надо и карасистер ставать. Крупные караси. Их сазан стал. Качок карасистер. Ну я. Утренка. Да. И хомп сухот. Что сейчас на? А, бибит тебе очередная поклевка. Да, да, да. Водит, водит, водит. Половинами, половинами. Я как-то. А сколько жили? Карасик. Карасик, лопушок. Карасик. Ай, скутер, что? Карасик, ну. Хороший карасик. Стандарт, да, смотри? Красавчик.
Жыртып атырк карастарын. Ушел. Сарвался, бля, нэн сазан был. Нэн был тебе, как... Эй, пиздец, мать, курн, мэн. Тянул прям, как конкретно. Хуёво потёк. Чё, барма? Андай. Карась. О, хороший, мэн. Сырме, дереге. Сындырмай, наген. Эй, мэн. Ханандра, мощный карась. Давай, беги. Мені кінцов ватр. Тер. Мелкий. Мелочевка. Плотва. Бар, ангар, да? Ага. А, бля, он полов, сука. Бар. Кедр. Сазан. Ух ты. Сазанчик. Эй, карась. Тихо, таки. Бля, не сливаться. Ямай. Бар. Неге сразу отпустим? Ой, секрин деп айтайын. Оо, кайдан? А, жігіттер, ассаламу алейкум. Міне бүгінгі кров көрсетпей. Ал, төлейміз ка. Бүгінгі кров кеше түнде келді. Екі саған. Жағы, үлкен қарасы кетіп қалды. Нормал емес бұлар. Так, екі сазанчик. Қалғандары. Карастар. Караси. Шортан бар. Судак бар. Мына судактар бар. А живой дес. Судак керемет. Жақсы салыңдар, карастар түсіш. Е, көрініп тұр ғой. А, жігіттер, осы рыбалка. Керемет рыбалка болды, жақсы демалыс. Көргендеріңізге рахмет. Лайк басайық, комментарий жазайық. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Өте керемет демалыс болды. Қош, саламат. Так, рыбалка бітті, бұйырса. Где-то 20 шақты карась, 2 сазан, 1 судак. Мелкий шүкітстон жіберіп қойдық, подлещиктер мелкий жіберіп қойдық. В основном карастар мен, крупный подлещиктер мен яйздерді алдық. Подъязықтарды. Сосын сазан. 15-20 шақты карась салдық. Нормально, рыбалка мықты болды. Әлде түсіп жатыр просто. Жігіттердің қонақтықтары бар екен, сосын кетіп батырға, одан басқа кешке дейін әлі аулау болатын еді. Мощный бешеный поклевкалар болды, даже бір донкымды сындырып кетті менің түнде. Ал, ойлай беріңіздер. Точка. Короче, Первомайский мосттан өткеннен кейін налево ушли. Между Джамбулом и Первомайем были на Кушуме. На столбах налево поворачивались. Да. После столбы остановки налево вы выходите, там хорошая точка есть. Все, давайте. Эма, да? Ну, Кушумский мост. Вот машины стоят, курчина. А, на хайф пенджера, да? Да, на хайф пенджера. Мы на хайф пенджера, да. Спиннинг, да, тоже, Кушумский мост.